May God bless and sanctify this in Jesus' name. This food dey very, very sweet. I no belle full there, we no dey talk of sweetness. I no know say I sabi cook like you. Ah, uncle, you dey expect anybody? We be na Jehovah Witness people dey eat now. Why dem no fire come preach for me? I no get strength for their preaching. They go follow you eat this food. No be only talk. No, no even follow us. But as dem dey preach, me I dey chop my food for very good. Hey, Franco, Franco! Women enjoyment. Hey! What God cannot do does not exist at all. Man, hey, oh man, oh man. You know the work, the work for the book you go na for the food. Chai! Chidera. Yes, uncle. Leave this food. Hey, my brother, where you dey go now? No, na, they call me, come get food. Now you dey wash your ego. Wait, ma go back. Ah, I understand. Chidera. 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 Uncle, fear God. You see, for this life, fear God. We must learn. Na so you just waka waka from your house, where you come sit down, dey wash hand. Even though you wash your head, but if Kukuma carry your face chook inside the bucket, you know say e come to eat every part of your body. I'm very foodie. Fear God. Oh, no too much. Where are you two? Kind nonsense be this one. I know say I don get, at least I don happy now, say at least. Man go work now. Kind salad we get this one.